Bismillahirrahmanirrahim. Qutabiyên hêja Evroke derseka nî waneyeka nî li babetê zimanê erebiyê ew jî dê behsê masadira kin. Qutabiyên hêja masadir yek li wan babetê zêdeyê digirin kin ku em behs bikin çunke gelek babetê me yê rêzmanê yê pola 12 pê ve girêdayî ne. Îcar lêre zor zor a giring e ku em giringiyeka baş bideniye masadira û taybet dê wan masdera diyar kin ew masderên ku di kitêbê de hatî. Yanî dê ewilî giringiyê deniye wan babeta an wan masderê ku di kitêbê de hey, di menhecî de hey û piştî dê hindek nimûnên derve şînîn da qutabî bixwe bifay lê bibînîtin. Qutabiyên hêja masdar em kurdî dibêjinê çavik. Masdar yanî çavik. Me karî hey, me fi'la hey û me masdarê hey. Masdar di kurdiyê de eke ez ê xera nebim çavik tête hejmardin. Masadir qutabiyên berêz me du new'e masadir ayê te hey. Masadir yan fi'la me, fi'la me thulasî ye yanî bi sê herfa pêk têt yan jî xêr thulasî ye yanî rubaî, xumasî û sudasî. Elmuhim yani ya giring em di fi'le dixwe kenya du beş, beşekê kenya fi'lê thulasî, beşê duyê kenya fi'lê xêr thulasî. Dobên ser kenya xwe tobên berêz ku giringiya masdarê çi ye? Aya boçî fere ser me em masdarê bizanîn taybet bo qutabiyê pola 12. Çünkü qutabiyên berêz hekê ehemiyet ma'rifet siyaget el-masadir لأن الطالب يحتاج إليه في مفعول لأجله مفعول مطلق اسم تفضيل طريقة غير مباشرة أسلوب التعجب طريقة غير مباشرة تحويل مصدر مؤول إلى مصدر صريح. يعني قطابی پنج بابتا پنج بابت پولا 12 دی حوجه مصادر بیتن. جو لیره یا گرنگه السر قطابی کو بزانیتن دی چاوا فعلی بخو گورید کتا مصدر. ساكن النمونة ايكي ساكي أذاكر دروسي رغبة في التعلم. رغبة مفعول لأجله هي ومصدره ساكنة. يعني ايك الشرط مفعول لأجله تبيو چه بيت؟ تبيو مصدر بيتن. اوه يك يا دوي انطلق المتسابق انطلاقا. خطبيون بارس ساكن انطلاقا مفعول مطلقة مصدره. يعني مفعول مطلق تبيو چه بيت؟ تبيو مصدر بيتن. يا سي خطبيون بارس ساكن نمونة سي مدينتي أكثر ازدهارا من غيرهم. سكن ازدهارا مصدره بو چونکه مخزنی سکن ازدهرت بیتا چه؟ بیتا ازدهار. ليرة اكرم ساكن اسم تفضيل بطريقة غير مباشرة. بو چه طريقة غير مباشرة؟ چونکه بری مصدری اکثر هات. ما قلت اگر بری ف اودي اکثر يون اقل هات بیتا چه طريقة اسم تفضيل طريقة غير مباشرة. ديف دو خطبين وارس سكني ما أشد احمرار الوردة. احمرار مصدره. اسلوب تعجب طريقة غير مباشرة چونکه برچه البری ما أشد هات باشه البری ما أشد هات يعني ليرش ام محتاجی مصدره بین. یا پنجه خطبین وارس گله جرا ام محتاج بین مصدر مؤول ابگوریم کنیا مصدر صريح. يسعدني أن تتفوق. هي يسعدني أن تتفوق. ما قلت أن زائدا فعل مضارع ادبيتا چه؟ بيتا مصدر مؤول. با مصدر صريح تتفوق لبني يسعدني تفوقك. يسعدني تفوقك. ما گوری مکرا چه؟ تفوق چه؟ مصدر صريحة. يعني ليرة قطبين بارس ام چند بابتا پی تی وی مصادر بین؟ ام پنج بابتا پی تی وی مصدر بین. و جویا گرنگه السرته تو باش باش گرنگی براوی بابتای چونکه پنج بابتا نت من کو مروف اتویزاری دا گرنگیه که ندته چونکه لا سمح الله خود نکتن صبح اکل بخلاتیه که و مصدر بخلاتی چه کرد دو نمره تا بچن دپارتا يعني ضررك مازن ده ده. ديرا قطب برس. Dobên sehkeniya masadir ku me çend new'et masadir hene. Masadir min xwe dibîn beriş me masad wekî me gotî masdar ef'alê fi'lê sulasî sê herfî me yê tey û xêr sulasî çar herfî û pênc herfî û şeş herfî ji me yê tey. Baş e? Dibên masadir ef'al sulasî ye ev e zora giring e bizanî xwe dibîn beriş. Masadir ef'al sulasîye lil ef'al sulasîye masadir mutenewwi'atun ve muxtelifetun la ta'rifu awzanuha illa birrucu'i ilel mu'cemat. Em şên bêjin yê masadir ef'al sulasîye masadir sema'î ne. Yanî qiyas û qaîde û qanûn nîne. Her fi'leka sulasî bi şêwazekê dibîte masdar. Yanî wekî rast e hindek ulema hindek masadirê danay yanî hindek qaîdeyê danay bo hindek masadirê ef'alê sulasî. Bes em vêre bêjin ye te çi qaîdeka yanî sed sedê nîye. Qaîde sed sedê nîne ku tu fi'lê bi gorî bike ya masdar. Pa em dê çawa zanîn li bi guh lêbûnê û bi zivrînye ve bo qamûsên zimanê erebî. Baş e? Lêre qutubên bariz bo nimûneyê sehkenyê derese me kira masdar biya ders, dîrase her du dirist e. Cale, cewelan, xafe, xewfen, ferihe, ferehen, beka, bukaen, nale, neylen. Eger em sehkenyê qutubên bariz her yek bi şêwazekê bû masdar. Yanî lêre wekî me gotiye ango ji destpêkê ji me gote ango masadirêt ef'al sulasî di zivrî te ve masadirêt sema'î ne di zivrî te ve bû çi em eger me nezanî em zivrîne ve bû qamûsê zimanê erebî da bi xwe bizanîn. Baş e? Dibin ferre firaran lêre xwe dibin berêz ew masdar ev ê di kitêbê de hatî min ê di kom kiriye ve yê di masadirê di ef'al sulasî. Ev e zora giring e tu bi xwe van binivîsî û bi xwe berkey. Çunke ev masdarê di kitêbê gelek cara wî zoriyê ev e têne ve yê di nav kitêbê de. Elmuhîm ji van masdara zor zor giringiyê bideyê. Ya yekê talebe Talaben, xafe, xewfen mexafeten, zehebe, zehaben, regibe, regbeten, hebbe, hubben, xeşiye, xeşyeten, hezine, huznen, ferihe, ferehen, şefiqe, şefeqeten. Sa'a, sa'yen, rekeza, rekzan. Beyza, beyadan, safira, sufreten, hamura, humreten, zaruqa, zurqeten, arica, aracen, sali'a, sala'an, hawila, hawalen, kehila, kehelen, hawira, hawaran. Qutubiyên berêz. Sekenê eva hîç eva ha ma behsê van video kir wekî vana me çi mişkil e. Bes êre eva gele cora wîzoriye eva têne ve. Beyza lewne. Eger sekenê herfo êkine yo duyê herf elebî wekî beyza sewîde Di ser weznê feal çêkey dî bite beyaz hê beyza bite beyaz. Lewnî sehkê neheker eger herfa duyê herf elle nebîtin safîre hê herfa duyê herf elle nebîye ser weznê fu'le dê çêkey dî bite sufra. Ev ser weznê fu'le dê bite sufra hê hemura. Herfa duyê herf elle niye biye humra. Zeruqe. Herfo duyê herf elle niye, biye zurqe. Baş e? Eveş qutubîn barêz. Erîce û salîe û hewîle û kehîle û hewîre. Evo zor girîngî bideyê çunke eve bo du babetan metlûb in. Hem bo babetê isim tafzîlê û hem bo babetê uslûb teecub. Ji lêre girîngî bideyê qutubîn barêz evan bizane van her sêka Baş bizane. Baş e? Xutubên berêz ev e masadirêt ef'alê sulasî ne, ev eş ew masdar in, ev ê ku di kitêbê de hatî bi xwe giringiyê bidene wan, ev in ev e di kitêbê de di menhecî de et mewcûd in. Dubên xutubên berêz pa masadir ef'al xêr sulasî ye. Ew jî dikeniye du beş. Baş e? Dikeniye du beş. Beşê yekê. Ef'al rubu'î, el-fi'l rubu'î, beşê duyê el-fi'l el-xumusî ve sudasî. Beşê yekê fi'lê çar herfî çar herfa pêk hat bin an çar pîta pêk hat bin, beşê duyê el pênc pîtî û şeş pîtî pêk hat bin. Ev ê qutubên berêz. Van çi zehmet pê nevêt qaîdeya wekî bîrkariyê xeletî qebîl naketin. Dê bi xwe qaîdê li ber key, wextê te qaîda xwe li ber kir hewceyê xeletiyê neterse. Bo nimûne, do bên Fi'lê rubu'î me çar qaîdeyê hey. Eger fi'la me li ser weznê ef'ele bîtinê, ef'ele, masder dibîte îf'al. Fi'l ef'ele bîtin masder dibîte îf'al. Bo nimûnehê eqbele biye çi? Biye îqbal. Ya duyê, eger fi'la me ya çar herfî fe'ele bît, dibîte tef'îl masderê wê. Bo nimûne, rettebe biye çi? Biye tertîb. Eger fi'la me ser weznê faele bît, masderê me dibîte mufaele yan dibîte fial. Baş e? Her du yanî hindek cara dibîte mufaele, hindek cara dibîte fial. Bo nimûne, hê qatele. Tu şê bijê muqatele ser weznê mufaele û tu şê bijê qîtal li ser weznê fial. Baş e? Ya çarêş, eger fi'la me li ser weznê fe'lele bît, yan dê bîte fe'leleten dê taekê bo zêde kin yan dê bîte fi'lal. Wekî bo nimûne. Zelzele, sehkê biye ser weznê fe'lele biye zelzeleten û ser weznê fi'lal biye zîlzal. Ev e qutubên berêz ef'al çi ne? Masadir el-ef'al geyr sulasî ne. Baş e? Masadir ef'al geyr sulasî bi vî şêwazeyê têne çêkirin. Masadir ef'al xumasî yanî vê gavê masadir ef'al sulasî geyr sulasî rubu'î me çar weznê te ye. Ef'ele îf'al, fe'ele tef'îl, fa'ele Mufaele û fialen û fe'lele bîte fe'leleten û fi'lalen. Ev her çar wezne me yê teydê van çar wezna bi xwe li ber kê qutabiyên berêz dê zûr harîkariya te ket. Dobên pa heger fi'la me xumasî û sudasî bîtin em dê çêkein. Dê sehkin ya fi'la xwe. Eger fi'la me hê ma yebde'u bi ta'i zaide. Eger me dît fi'la me ya pênc herfî destpêka wê ta'eka pê ve, qaîde gelek opsana ye. Ye'tî l-masderu ala nefsî weznî l-fi'lî l-madî ma'a zemmî l-herfî qeble l-exîrî feqet. Bes dê herfa qebl exîrî fetheye dê keye zemme. Hê seh kenê qutubiyên berêz. Te'elleme, lomê çi hereke serê ye? Fethe ye. Wextê me kiriye masdar, me gotê te'ellum. Me kire zamme. Dîv da tetewwere, êre çi hereke ye? Fethe ye. Me gorî me kire çi? Tetewwur. Me kire zamme. Yanî qutubîn berêz ev e, eger fi'la me li to'ê dest pê biketin, wekî te'elleme û tetewwere. Em dê çi kin? Dê bes fetha xwe an dê qebl exîrî gorîn dê kenya zamme. Ev e bo kê fi'lê ye? Fi'la xumasî. Ya duyê qutubîn berêz, eger fi'la me Hemzeka weslê yanî li hemzê dest pê biket. Hemzet wesl dest pê biketin. Qaîda wê ji gelek gelek opsana ye. Nefsî fi'lê nefsî fi'lê herfa hê sehke ye'tî el masderu bi kesrî herfê salis. Herfa yekê ne, herfa duyê ne, herfa sêyê dê çi daniye binê? Kesrê daniye binê. Ve ziyadetî elîfîn qeble axir El-exîr, herf el-exîrî. Û dê elîfekê kêrê zêdekeyî berî herfa dîmayîk. Ev bo nimûne. Ihterame, hê qutubîn berêz ihterame fi'la me xumosî ye. Bes çi dest pê kiriye destpêkê? Destpêka wê hemze ye. Çi hemze ye? Hemzet wasl e. Baş e? Madem destpêka wê hemzet wasl e, Dê çi lê kin? Dê bîte îhtîram. Dê çi kin? Qaîde çi dibêjte me? Herfa êkê ne, ya duyê ne, ya sêyê çi zêde kin? Me çi bû zêde kir? Kesrek. Û me piştîngî çi kir qutabiyên berêz? Qebl exîrê wê ji me çi kir? Me elîfek zêde kir. Yanî vê şêwazeyê em dê fi'la xumusî keniya masdar. Ibtekere ê sekenê qutabiyên berêz. Ibtekere nefsî wê biye çi? Biye ibtikar. Istexrece nefsî wê biye çi? Biye istixrac. Elmuhim qutabiyên berêz qaîda masadirêt ef'al غیر ثلاثي eva qaîdêt wan e û qaîdêt wa bi sanahî ne. Da bên sehkeniya hindek nimûnet rubaî bînin û hindek nimûnet Xumasî û sudasî bo tewdîhê û bo hêşta ku xutabî pitir mifayî lê bibînîtin. Dobên ewwilen her çar weznêt fi'la rubaî. Qutabiyên berz. Me gotê eger ef'ele bît dê bîte çi? Dê bîte îf'al. Baş e? Ef'ele dê bîte çi? Dê bîte îf'al. Wekî bo ekreme îkram. Ehsene îhsan. Enceze încaz. E'lene î'lan. Eqame îqame. E'ta î'ta. Enha înha. Qutabên berêz ev her sêkê dîmayîkê sehkenê eqame û e'ta û enha. Eqame hê qeble exîrê wê çi ye? Elîf e. Me çi bû zêde kir? Bes me dîmayîkê ta ek bû zêde kir. E'ta exîrê wê herf ile ye. Me ew herf ile gorî me kire hemze û me elîfek bû zêde kir. Baş e? Enha şew yê fi'lê dike ji her fi'leka dike te dît wekî bo bîtin dê bi vî şêwazey çêkey. Baş e? Dobênî qutubên berêz eger fi'la me me gotê fe'ele bîtin dê bîte çi? Dê bîte tef'îl. Fe'ele me gotê dê bîte çi? Tef'îl. Bo nimûne elleme te'lîm. Demmere tedmîr. Rettebe tertîb. Heqqeqe tehqîq. Baş e qutubên berêz ev e vî şêwazey em dê çi gorîn? Em dê fi'la xwe ya rubaî gorîn kenya masdar. Dîvda qutabîn berêz. Pa eger fi'la me li ser weznê faele bît, me gotî yan dê kenya mufaele yan dê kenya fial. Me gotî dê kenya mufaele yan dê kenya fial. Bo nimûne, qatele, muqatele, qital. Baş e? Naqeşe, munaqeşe, nîqaş. Cadele, mucadele, cîdal. Êre qutubiyên berêz ya giring e em bizanîn hindek cara bes hindek fiil ser weznê mufaele tên yanî ser weznê fial nahên. Evet meşhûr in hê saede, musaede, şareke, muşareke, alece, mualece. Yanî eve min gulê me gulê nebîye ser weznê meselen bijî saede sîat nehatiye şareke, şîrak, alece, îla, îlac, îlac Bes mualace muşa bes hatî mesela alace ilac hatî mualace jî hatî her du ket hatî bes evet meşhûr in ser weznê çi li ser weznê mufaele baş e xutubên berêz wezna fe'lele yan dê bîte fe'leleten Sehkê me, qaîdeya yon dê bîte fe'leleten, dê çi bû zêdekeyn, dê ta ekê bû zêdekeyn. Wekî dehrace biye çi? Biye dehraceten, terceme biye tercemeten, me çi bû zêde kir? Me ta ek bû dîmayekê zêde kir. Bes êre qutubiyên berêz yo giring e ser te tu bizanî. Hindek caroj dirist e tu ser her du ko çêkey, yanî yon fe'leleten yon fi'lal. Yon ser weznê fe'lele bi xwe çêkey, yon ser weznê fi'lalî çêkey. Kengî? Eger fi'la me ya rubaî fi'leka mudaaf bê. Fi'la mudaaf çi ye? Herf el-ewwel yeşbehu thalith we herf thanî yeşbehu rabi. Yanî herfa êkê û sêyê wekî yek bûn û ya duyê û çarê wekî yek bûn. Nuke bo nimûne hê zelzele. Herfa êkê zal e, ya duyê sêyêş ya duyê lam e û ya çarêş lam. Elmuhîm herfa êkê û sêyê wekî yek in, ya duyê û çarî wekî yek in. Masdarê wê bîte çi? Bîte zelzeleten, ta ê bû zêdekey, yan jî dê bîte zîlzal, ser weznê fi'lal. Baş e? Ya duyê qutubiyên berê sê sehkê me hey wesweseten. Weswese. Weswese. Û ya herfa êkê waw e, Herfo sêş waw e. Herfo duyê sîn e. Herfo çarê sîn e. Herfo yekê sêyê duyê û çarê wekî yek in. Êre bo me çi lê hat? Biye wesweseten û biye wîswas. Ev e nimûnên qutubên berêz mesadirêt ef'alê çi ne? Mesadir ef'al er-rubaî ne. Dobenya kutubên berêz Masadir Ef'al Xumasî û Sudasî. Eger bîro te bête ve me gotî du new meyê te yan bi hemzê dest pê diketin yan bi tayê dest pê diketin. Eger hemzê dest pê kir kutubên berêz ya bi sanahî ye herfa êkê ne ya duyê ne ya sê dikin yek kesre û elîfekê dê li qebl exîrê zêde kin. Ifte'ele hê biye ifti'al, ibtekere biye çi? Ibtîkar. Infe'ele biye înfîal, înzeace biye înzîac. Baş e? If'elle biye îf'îlal, ihmarre biye ihmîrar. Istef'ele biye îstîf'al, istexrece biye îstîxrac. Ya duyê qutubên berêz eger fi'la me mebdû bi yanî hemzê de ta'ê dest pê biketin. Wekî bi ta'ê dest pê ke wê ta yekûnu masdaru bi dhammî ma qeblel axir me gotî qebl exîrî dikenya çi? Dikenya dhamma. Wekî mesela hê tefe'ele biye çi? Biye tefe'ul. Tekerreme biye tekerrum. Ê tefa'ele biye tefa'ul. Tebaede biye çi? Biye tebaud. Eve qutubîn berêz hindek nimûnêt çi masdar in, masdarêt ef'al xumasî û sudosî, hindekêt wel hemzê de hemzê dest pê diket û hindekêt wer taê dest pê diket. Qutubîn berêz. Eve ji dûro giring e tu bizanî, çunke hindek masdar me di kitêbê de yêt hatî, evon bizane hê. Masdarêt ef'al xumasî û sudosî, evêt xeyr sulasî, evêt kitêbê de hatî. Ya êkê, Ihtereme, ihtiram, iste'edde, isti'dad, itteqa, ittiqa, ê sehkenên xitabên berêz exîrê wê me gotê herf ille ye me gorî kire hemze. Teweddede ta ê dest pê diket hê teweddede ta ê dest pê diket me gotê dîk herfa qebl exîrî keniye çi? Zamme dî bite teweddud. Ihteqere, ihtiqar, ihmerre, Ihmirar, Qutubîn berêz. Ev yo giring e tu bizanî eger herfa exîrî şedde bî, wextê tu elîfê bo zêde dikey dê şeddê rakey dê du herfa danî dê elîfa ho keyek nîveka wan herduk herfa da. Wekî ihmerre biye çi? Biye ihmirar. Isteqame, bîte istiqame. Me got heke qebl exîrê wê çi bît elîf bîtin bes dê dîmayîkê çi bo zêde key taekê. Teelleqe, bîte teelluq. Baş e? Teelleqe bîte teelluq. Ixtelete bîte ixtilat. Intebehe bîte intibah. Ismerre ismirar. Teqeddeme teqeddum men. Teelleme teellumen. Ev e qutubîn berêz. Babetê kurtiya babetê masadira bî. Evêt ku nûke ji ser şaşey eve ew masdar in. Evêt ku di kitêbê de hatî van masdara ji bixwe li ber ke çunke evet giring in. Eger tu qaîde ji te li bîr kir evo zor vexwîne do çunke evêt kitêbê de ne. Gelek cara li wîzariyê wan masdara tînin ew masdarê di kitêbê de. Qutabîn berêz. شكرا لحسن استماعكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.